Siwmai a chroeso i'r Newyddion i ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Llifogydd, floods, llifogydd. Achub, to save, achub. Archwilio, to explore, archwilio. Ysgrifennydd cartref, Home Secretary, ysgrifennydd cartref. Diwygiadau, reforms, diwygiadau. Alltudio, to deport, alltudio. Troseddwyr tramor, foreign criminals, troseddwyr tramor. Mudwyr, migrants, mudwyr. Barnwyr, judges, barnwyr. Dehongli, to interpret, dehongli. Dadeuol, controversial, dadeuol. Llwyddiant, success, llwyddiant. Arwyddo, to sign, arwyddo. Ymwneud, to be about, ymwneud. Rhybuddion, warnings, rhybuddion. Gwaetha, despite, gwaetha. Perchennog, owner, perchennog. Oedi, delay, oedi. Casgliad, conclusion, casgliad. Osgoi, to avoid, osgoi. Llimach, stricter, llimach. Nawr, dyma brif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, yr ail ar 15 o Tachwedd. Dechreuodd yr wythnos gyda newyddion a lluniau trist o drefynwy. Roedd llawer o law dros y penwythnos ac yn anffodus daeth llifogydd mawr i'r dref. Cyhoeddodd gwasanaeth tân ac achub y de ddigwyddiad difrifol yn yr ardal ac roedd rhaid achub nifer o bobl. Dywedodd Cyfoeth Naturiol Cymru fod ei tîmau wedi bod yn archwilio'r sefyllfa ac mae'r gymuned leol wedi codi 30,000 punt i geisio helpu. Daeth newyddion o Lywodraeth y Deyrnas Unedig, gyda'r ysgrifennydd cartref Shabana Mahmood yn cynnig diwygiadau mawr a fyddai'n ei gwneud hi'n haws, alltudio, troseddwyr tramor a mudwyr sy'n cyrraedd ar gychod bach. I wneud hyn, byddai angen newid sut mae barnwyr y Deyrnas Unedig yn dehongli'r Confensiwn Ewropeaidd ar hawliau dynol. Mae'r newyddion wedi bod yn ddadleuol iawn. Dydd Mawrth, y 19 o Tachwedd. Cafodd tîm pêl-droed Cymru llwyddiant mawr yn ei gêm yn erbyn Gogledd Macedonia. Y sgôr terfynol oedd 7-1 i Gymru. Sgoriodd David Brooks, Brennan Johnson, Daniel James a Nathan Broadhead, gyda Harry Wilson hefyd yn sgorio 2 gôl. Roedd newyddion da hefyd i dîm pêl-droed yr Alban. Wrth giro Denmark 4-2, gwnaethon nhw sicrhau lle yng Nghwpan y Byd 2026. Dydd Mercher, y 4 ar 15 o Tachwedd. Clywon ni fod Donald Trump wedi llofnodi mesur
i ryddhau dogfennau sy'n ymwneud â'r troseddwr rhyw Jeffrey Epstein. Mae hyn yn golygu rhyddhau pob dogfen, neges a deunydd sy'n ymwneud ag Epstein o fewn 30 diwrnod. Yn y gorffennol, roedd Trump yn erbyn rhyddhau'r dogfennau, felly mae hwn yn newid mawr. Roedd newyddion bod tywydd oer iawn yn mynd i gyrraedd, gyda thymheredd isel iawn. Cawson ni rhybuddion melyn am eira a rhew yng Nghaerfyrddin, Ceredigion, Conwy, Gwynedd, Abertawe a Sir Benfro. Dydd Iau, yr 20 o Tachwedd. Roedd rhaid i bron i 50 o ysgolion gau yn ne orllewin Cymru oherwydd yr eira, ac roedd mwy o rhybuddion melyn am dywydd rhewllyd. Roedd disgwyl i fwy o eira gyrraedd dros nos hefyd. Gwaethaf y tywydd oer, unwaith eto eleni, dathlodd pobl yn Abertawe ddiwrnod Beaujolais Nouveau. Mae'r traddodiad yn digwydd bob blwyddyn ar drydydd dydd Iau mis Tachwedd, ac mae wedi dod yn ddiwrnod cymdeithasol ac economaidd pwysig yn Abertawe. Mae bariau, gwestai a bwytai yn cynnig bwydlenni a phartïon arbennig. Mae'r traddodiad yn Abertawe yn dyddio nôl i far gwin lleol, lle'r arferai'r perchennog ddod â Beaujolais yn ôl o Ffrainc. Dyma oedd ddechrau'r hyn sydd bellach yn ddigwyddiad enfawr yn y ddinas. Dydd Gwener, yr 12 o Tachwedd. Roedd llawer o newyddion am yr adroddiad newydd ar sut y deliodd y Deyrnas Unedig a Covid. Dywedodd fod yr ymateb i'r pandemig yn rhy hwyr ac yn rhy wan. Dywedodd hefyd fod yr oedi wrth gydnabod maint a chyflymder y feirws wedi bod yn broblem fawr o fewn llywodraethau'r wlad. Mae'n dod i'r casgliad y byddai wedi bod yn bosib osgoi'r cyfnod clo cyntaf, neu ei leihau'n sylweddol, pe bai mesurau llymach wedi cael eu cyflwyno'n gynharach. Mae'n awgrymu y gallai cychwyn y cyfnod clo wythnos yn gynharach fod wedi achub tua 23,000 o fywydau. Newyddion ardderchog i orffen yr wythnos. Mae blwy wedi cyrraedd. Mae'r ci bach glas o Awstralia yn enwog ledled y byd, ac mae'n un o'r rhaglenni teledu plant mwyaf poblogaidd. A nawr, bydd blwy ar gael yn y Gymraeg. Mae'r gyfres newydd yn dechrau ym mis Rhagfyr, ac i ddathlu, cyrhaeddodd blwy faes awyr Caerdydd ddydd Gwener. Cafodd groeso cynnes iawn gan aelodau o dîm Q S4C, yn ogystal â phlant o ysgol gynradd leol. Roedd pawb mor hapus i'w gweld. Croeso i Gymru, blwy! Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.